timung, lu lai sha lai ai, chyaru nang ai, dinghta ga a myit ru myit tsang ai hte nanhte a myit masin li nga nna, dai nhtoi gaw mahkam htim ai zawn, nanhte a ntsa e akajawng sha dup pru u ga, sadi nga mu. Dai rai nna, dai byin wa na ra ai lam ni yawng hta na, anhte lawt lu nna, Masha Kasha a man e tsap lu ging ai ni tai lu myit ga, akyu hpyi let, ahkying aten shagu hta a maja nga mu, ngu nna e, Luka laika, daw kaba 21, daw kaji 34 hte 36 hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw nawku daw jau shaning si a shawng nnan hpang ai nhtoi shani mung rai nga ai. Bai nna e, ndai bat gaw du sa ladaw laban langai hta du shang nga sai rai nga ai. Shawng nnan e, mabyin langai mi hpe tsun dan mayu ai. Dai gaw, mawdaw kau ai masha langai a prat labau rai nga ai. Dai mawdaw sara wa gaw, mawdaw kau wa ai shaning hkunjan sai mung rai nga ai. Lai wa sai shaning hkunjan ning lapran hta mawdaw kau wa ai mai masat gaw sen 9 du sai mung rai nga ai. Mauhla zawn re ai gaw, shi mawdaw kau lai wa ai shaning hkunjan ning lapran hta mawdaw adawt ai lam ngu ai gaw, kalang mi mung n byin lai wa ai rai nga ai. Gara hku na, dai zawn sadi sahka ai hte kau lai wa lu a ta, nga nna shi hpe masha langai mi san ai ten, shi bai tsun dat ai gaw, lam hpe ngai sadi sahka ai hte yu nna kau ai a majaw re, bai nna e, makau hkan mu ai byin ai lam ni hpe myit n nen hkrup na ahkyak nga ai, ngu nna tsun lai wa ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw nawku daw jau shaning si a shawng ningnan na shani mung rai nga ai. Bai nna e, Madu Yesu a shangai nhtoi poi a matu hkyen lajang ai hte, anhte marai hkum ngau shagu a wenyi sak prat hkrum lam a matu hkyen lajang shachyip ra ai nnan hpang ai nhtoi shani mung rai nga ai. Madu Yesu a shangai nhtoi Hkrismat poi a matu hkyen lajang ai ten hta, shinggan mu mada ai lam ni hpe hkyen lajang ai hte, myit masin hkyen lajang ai lam nga nna hpan lahkawng nga nga ai. Mu mada lu ai shinggan hkyen lajang ai lam ngu ai gaw, Hkrismat ten hta hpa baw bu hpun na, hpa baw sha na, nta hpe gara hku tsawm na, kadai ni hpe gaw shaga na, gara de sa na, sa dam na, gumhpraw gade jai na, ngu ai ndai zawn lam ni hte mu mada lu ai lam ni hpe hkyen lajang ai lam hpe galaw chye nga ga ai. Bai nna e, myit masin hkyen lajang ai lam ngu ai gaw, shangai nhtoi Madu rai nga ai Yesu Hkristu gaw nye a prat, nye a wenyi kata de du sa wa ai ten hta, ging dan ai hte hkap tau hkalum la lu na matu hte n kaja ai lai kyang ni mahkra hpe myit yawn myit malai ai hte prat hpe hkyen lajang nna, mai kaja ai lam ni hte hkyen lajang let san seng nga sai, anhte a prat, anhte a myit masin hpe shangai nhtoi Madu Yesu Hkristu hpe shangai nhtoi masat kumhpa hku nna sak jaw lu na matu hkyen lajang ra nga ga ai. Dai hpe myit kraw kata hpe hkyen lajang ai lam ngu tsun ai rai nga ai. Mungkan ntsa e nga ai masha malawng maga gaw, kraw kata hkyen lajang ai lam ngu ai htan, mu mada lu ai ntsa lam hkyen lajang ai lam ni hpe grau madung da nga ai hpe mu lu nga ai. Ya na zawn du sa ladaw hta e myit kraw kata hkyen lajang ai, myit masin hkyen lajang ai lam hpe madung aten jaw nna e mara raw ai, misa hkungga hpe man man lung shaja ai hte chyoi pra ai hkum hpe hkam la lu hkra shakut ai ndai zawn lam ni hpe galaw na mung ahkyak nga ai. Adventu ngu ai gaw, du sa wa ai ngu ai lachyum rai nga ai. Hkrismat ten hta gaw, shawng nnan hku mungkan ga de Madu Yesu du sa wa nna, hkye hkrang la ai chyeju hpe jaw na matu yu hkrat wa ai rai nga ai. Mungkan htum ai nhtoi shani hta gaw, Parousia ngu ai masha ni hpe tara jeyang na matu du sa wa na lam rai nga ai. Dai majaw, mungkan htum nna tara jeyang hkrum na nhtoi shani hta e, htani htana ngarai kawn lawt nna, htani htana sumsing ja mungdan hta ning ngai nga lu na matu, myit kraw kata hte seng ai lam ni hpe hkyen lajang da na ra nga ai. Mungga hta shadum ai hte maren, galoi mung akyu hpyi nna a maja nga mu. Madu Yesu a du sa wa na lam a matu ala dingdang nga ai lam hta e, bas mawdaw, hkringsa shara hta e bas mawdaw sa wa na hpe ala nga ai lam hku n re ai sha, tinang tsawra ai masha wa sa wa na hpe shakya let ala dingdang nga ai hkrang mahtang rai ra nga ai. Anhte a myit kraw kata de du sa wa na Madu Yesu a matu myit hpe hkyen lajang let, akyu hpyi ai hte hkap tau la na ra nga ga ai. Dai zawn hkyen lajang ai hte seng nna, Madu Yesu galoi mung shadum ya nga ai lam gaw, galoi mung akyu hpyi ai hte ala nga mu, sadi maja nga mu, myit mada kamsham nga mu, ngu ai ndai lam ni gaw, majoi shadum ya nga ai lam sha n rai nga ai. Kaja wa gaw, anhte marai hkum ngau shagu a matu shimlum lam jaw ya nga ai. Mawdaw kau ai shaloi, shawng de atsawm sha yu let sadi sahka rai kau ai lam n nga ai mawdaw la a matu accident byin na gaw loi ai zawn, mu mada lu ai mungkan lam ngu na arawng aya marin marit ai sutgan ni hpe sha shara jaw tam wa ai rai yang, ngai gaw lam re ngu tsun ai Madu Yesu a lam hta hkawm taw nga ai zawn rai tim, Madu Yesu hkaw tsun ai shi a tara lam ni anhte hta yawm mat wa nna, prada mawru ngu na ni hte hkrum katut wa na gaw teng sha rai nga ai. Atsawm sha hte hkawm sa lu na matu gaw, Madu Yesu hta myit maju jung nga na ahkyak nga ai. Madu Yesu du sa wa na hpe hkap tau ala dingda nga ai hta shawng nnan gaw, anhte shinggyim masha ni yawng sadi maja ai hte ala dingda nga ra ai. Nat Satan gaw shinggyim masha yawng a lu dawn da ai hkye hkrang la ai chyeju ngu na hpe jahten kau lu na matu, galoi mung shakut shaja nga ai wa rai nga ai. Hkauna galaw sha ai ni a prat hpe yu dat ga nga yang, tinang shaning ting shanhte shakut shaja da ai hkai n mai ni gaw, dan la na ten hta e atsawm sha dan la lu na matu, sadi sahka ai hte galaw ra ai rai nga ai. Dai hte maren sha, anhte a prat ting e tam mahkawng wa ai mai kaja ai lam ni mahkra gaw, si wa maw ai shaloi she ginlut shamat kau ai lam n tai na matu, galoi mung akyu hpyi ai hte sadi maja ra nga ga ai. Lahkawng hta anhte ni galoi mung akyu hpyi nga na ahkyak ai. Atsawm sha ging dan ai hte hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la lu na matu, shakut ai lam hta e anhte maga de na shakut shaja ai lam gaw, Madu Yesu hte shingdaw dat yang, kachyi mi sha naw rai nga ai. Lawng malawng gaw, Madu Yesu maga de na galaw ya ai lam chyu sha rai nga ai. Anhte maga de na galaw ai lam kachyi mi sha mi rai rai, prat a hkye hkrang la ai lam a matu grai lakyin nga ai. Tsun mayu ai gaw, shakut shaja mayu ai lam n nga ai, ngu ai rai nga ai. Madu Yesu maga de gaw galoi mung jaw na matu jin jin rai nga ai. Dai zawn, shajin da ya ai chyeju hpe hkam la lu na matu, shakrit shanem ai myit hte hpyi na ahkyak nga ai. Masum hku na gaw, shaning law wa magang, Madu Yesu a ntsa e tawn da ai tsawra myit grau grau law htam wa na ra nga ga ai. Karai Kasang a ntsa, tinang a tsawra myit hpe tsawra ai lam hpe e madun na matu, ni nawn ai masha shagu hpe tsawra myit madun ai hku na, n-gun mi alu madun mai nga ai. Anhte a tsawra myit mung, lani hte lani jet ai tsawra myit rai wa na mung ahkyak nga ai. Mali hta gaw, sadi dung ai hte shi madu ap jaw ai amu magam ni hpe kang kang ka ka sharawng awng ai hte gun hpai na ahkyak ai lam rai nga ai. 2 Htesaloni, daw kaba 3 daw kaji 12 hta, shing rai nga ai ni gaw, amu bungli angwi sha galaw nna, tinang a shat sha nga mu ga, ngu nna Madu Hkristu hta e anhte htet da ai hte shadut jahkrat ga ai. Hkye hkrang la ai lam lu la na matu, kaja dik lam gaw, Karai Kasang sharawng awng ai lam hpe kangka sadi dung ai hte gun hpai ai lam rai nga ai. Karai Kasang a sharawng awng ai lam gaw, anhte a lusha n-gun tai na ahkyak nga ai. Ndai du sa ladaw hta hkan sa na matu hpyi shawn nga ai lam gaw, hkye hkrang la ai lam de du na matu, n kaja ai laikyang ni hpe galai shai kau na matu rai nga ai. Marku a laika daw kaba 1 daw kaji 15, dai aten ladaw dik wa ai hte, Karai Kasang a mungdan gaw ni wa magang ra ai. Myit malai lu nna, dai kabu gara shiga hpe kamsham nga mu, hkaw dan mu, ngu nna tsun da nga ai. Shagam dat nu wa hpunau ni yawng, Karai Kasang hpe tsawra hkungga nna, Karai Kasang a mungga hpe mu mada hkap la ai ni rai nga myit ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra a matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe, anhte a asak hkrung lam hta hkaw tsin sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw du sa ladaw laban langai rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga gaw, Chyum Mungga daw 1, Yeremia a laika, daw kaba 33, kaji 14 kaw na 16, Chyum Mungga daw 2, 1 Htesaloni laika, daw kaba 3, daw kaji 12, daw kaba 4, daw kaji 2, kabu gara shiga, Luka a laika, daw kaba 21, daw kaji 25 kaw na 28, 34 kaw na 36, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.